ជារតនៈដ៏ឧត្តុង្គឧត្តមប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់លើសលោកទុកស្មើជីវិតនៃខ្ញុំបកករណាសព្វសព្វការទេកណាសូមអភិវន្ទបន្ទន់កាយថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមហាវិមលធម្មសិរីសវណ្ណោពុនសែនព្រះរាជាគណៈគណៈតូនិងជាឧត្តមទីប្រឹក្សានៃសម្តេចសង្ឃនាយកនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដោយទឹកចិត្តជ្រះថ្លានៃខ្ញុំបកករណាខ្ញុំទាំងសូមអភិវន្ទបន្ទន់កាយថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមេគុណព្រះអនុគុណព្រះធេរានុធេរៈគ្រប់ឋានានុក
សូមគោរពគណៈនៃគណៈអភិបាលខេត្តសៀមរាបមន្ត្រីរាជការគ្រប់មន្ត្រីស្ថាប័នទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជំវិញខេត្តក្រុងណាទីនចាហើយសូមជម្រាបសួរចំពោះសវនិកជនសាធុជនប្រុសស្រីជាសពរស់ទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លានៃខ្ញុំបកណានីខ្ញុំហើយសូមគោរពដល់សមាគមធម្មទាន ដែលជាគណៈកម្មការនៃវត្តរាជបូរឧបាសកអង្គប៊ុនសុយព្រមទាំងប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នៅក្នុងខេត្តសៀមរាបណាទីនឲ្យសេចក្តីគោរពសូមគោរពមហាសង្ឃហទានទាំង 25 ខេត្តក្រុងចាដែលមានការចាត់ចែងយ៉ាងល្អអំពីឧបាសកប៊ុនភួងសូមទទួលការគោរពពីខ្ញុំផងទានចា ហើយសូមគោរពដល់ត្រីមុខទាំងអស់ឧបាសិកាបងជឹមសំអូនឧបាសិកាបងសឹមរ៉ាន់សីលវតីជេតខេននៅវត្តកេសារារាមព្រមទាំងសីលវតីអង្គកៅរឿមជាដើមណាទីនគណៈសូមទទួលការគោរពពីខ្ញុំផងហើយសូមគោរពប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដែលបានតាមដានស្ដាប់នៅក្នុងនីតិធម្មចរិយា រៀងរាល់សប្តាហ៍គឺយើងមាននៅ3ថ្ងៃថ្ងៃសុក្រគឺម៉ោង9ដល់ម៉ោង10ថ្ងៃសៅរ៍និងថ្ងៃអាទិត្យម៉ោង8ដល់ម៉ោង9ហើយថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃឧបោសថសីលផងដែរទៀតចា៎ហើយ14រោចខែចែកណាទៀនយើងត្រូវខែដាច់14រោចថ្ងៃកោមម្សិលមិញគឺថ្ងៃ13រោច ឆ្នាំខាលចក្រវាស័ព្ទពុទ្ធសករាជ2565អញ្ចឹងដល់ពេលជិតដាច់ខែណាទៀនថ្ងៃទី30ចាខែមេសាហើយជិតដល់ដាច់ខែក្នុងគ្រិស្តសករាជ2022ចា ឥឡូវនេះខ្ញុំបកកណានខ្ញុំបានផ្សាយបន្តផ្ទាល់ចេញពីភូមិឋានសន្សំកុសលទៅកាន់ស្ថានីយវិទ្យុផ្សាយសំឡេង FM 106.25 MHz ដែលផ្សាយចេញអំពីអតីតរាជធានីយសោធរបុរៈក្រុងអង្គរសៀមរាបដែលមានទីតាំងនៅវត្តរាជបូរភូមិវត្តបូរសង្កាត់សាលាកំរើក្រុងសៀមរាបខេត្តសៀមរាបទីនចា ហើយមុននឹងការចូលនៅក្នុងបទធម៌ទាំងឡាយខ្ញុំបកកណានខ្ញុំគឺសូមប្រកាសនាមដល់ប្រជាពុទ្ធបរិស័ទផងដែរចាដែលលោកបានបំពេញបុណ្យជាមួយនឹងខ្ញុំបកកណានខ្ញុំណាទីណាចាឧបាក្រុមគ្រួសារឧបាសកូនចាច័ន្ទសីនានិងក្រុមញាតិមន្តីពិសាទគុណធៈបុព្ផា រៀងរាល់ខែលោករួមបំពេញបុណ្យវេនចង្ហាន់ផងមហាសង្ឃហៈផងមនុស្សធម៌ផងចំនួន 170 ដុល្លារចានិងពុទ្ធបរិស័ទដែលបានរៀមចូលរួមជាមួយនឹងលោកទី 2 គឺឧបាសិកាខីវន្ធននិងញាតិធននៅវត្តឫស្សីស្រស់រាជធានីភ្នំពេញច្បារអំពើរួមបុណ្យមានប្រទីបជាដើម 300,000 ឧបត្ថម្ភដល់ខ្ញុំ បកករណានាងខ្ញុំ 100,000 រៀលហើយ នឹងឧបាសកឆ្នាំនីគាត់កាន់វេនជាមួយនឹងខ្ញុំបកករណា 100,000 រៀលតាមរយៈប្អូនស្រីលីរីដាហើយលោកម្ចាស់នួនម៉ាន់
chun khiêm bậc cạn này mùi mới nâng thom mà tiền mùi mới chân khiêm bậc cạn này nên khiêm ban bằng pin châu tây khnóng bon cô sao tình o bậc cạn này chìm cha sông tiền triệm đó tiền trà nâng phần nâng hay ấy lấy ní duyên cô châu khnóng ca sắc xá praputakat sai sapram pravasa cứ ban chết khát châu tì bận chấp trầm prehdomin prapi praong châu can pre ni pin hay trà lúc đáp nụ phụ mô lạc sát krong cụ xê nà ra thiên chà bình chí ai phụ bổ rõ con cháy nơi khang nón lúc chùi bạc sao ai phóng bì bố lai phụ tòa ní ạp bàn bạc sao tê chân xông ai con cháy khang nón lúc bạc sao ai phóng chân ạp bàn khênh phụ tòa lá thiên chà chân xông con cháy khang nón bạc sao ấy phong chẳng lòng đắp nó phụ mô lạc sát krong cụ xê nà ra bình chi ai phụ bổ rõ trìm krương pra tam đài pre ả nón prap krup giang ai prom chà phụ mô lạc sát krong cụ xê nà ra có dương tư can xa lạ vốn đài chi cần lại bà rịt nếp biên rộp bọc prap putta ong bố chìa prep rộng mặt sắp kriêng kỳ ôp ca chớ chùi khní rộng prep xa rì rạ prep miên prep hiệu chìa mì chắc đòi xâm phút thâm ấy phát đòi xâm lấy hai rộng đòi xâm phút thâm ấy chà chlắc mà chôn chẳng đó xâm lấy là rộng mà chôn chlắc mà chôn xâm lấy rộng mà chôn chlắc mà chôn chẳng đó tiền chà chẳng rồi hốt đập ràm rồi cú, hai con nì môn xà rây rạ nâng. Nì môn xà rây rạ chốc mộc mà chung miếc đại bộ bình tật đòi bình cổ ốp. Cổ ốp đòi mà chung miếc đập tây tiết. Bình chi ai có sàng nâng bật đập tạp tay nha rôn bình đúc ai là ổ sát. Bố chi bà xà rây rạ rộp bọc bà bút chi mà chắc đòi bình cổ ốp. Cà chớ, cà ràng. Hai con nôm khní bà cung đồ đoàn trầy, chà. Nhân tháng ngày nụ ai còn lộn tới đòi bà ca dàng nì. Bộ sạch đạch một lạc thuê ca bố trí đôi chân hẹo bà mùi tháng ngày. Thân ông tháng ngày tì bà mùi tìm ca thoải bà rập lớn, bộ sạch đạch một lạc trong cậu xê nà rá, miên bà đâm rẻ thà. Nâng ai một lạc bà mau nì môn bà bà rô mà sắp tư thoải bà rập lớn, nì tức tiệm sân nây bệnh nụ cổ. Một lạc bà máu xa máy nụ. Một lạc bà máu bàm bầy ống kết khní thà. Dương nâng lược bệnh xa rây rạ rộp bọc. Bệnh miên bệnh phía chi mật chá. Tại có một ách lược làng bàn. Bụ sạch bạch một lạc krong cậu xe nà ra sư bệnh ăn rốt thà. Ta vầy nô chi hẹt. Vầy nô chi bật cháy. Đài một lạc bà máu bầm bầy ông nít mình ai lược bà sắp bà đồng minh bà phía làng bán bà ăn rốt bồ thà bò bất vi sật thạ tiền lại bộ nẹ miên sạc đầy bầm nông xinh tái bà phụ tây vật đá miên bầm nông xinh bộ mất lạ xua thà bò bất lục mà chắc đo chầm ràn tái bộ tây vật đá miên sạc đầy bầm nông đuôi mặt đánh bệ ăn ở rút chạy thà, vì sạch thạ tiền lại. Bộ nẹng, miên sạch đầy bầm nóng nâng nịt môn bệ xà rây rạ rộp bọc bệ đà miên bệ phía chi mì chá. Tây thoai bệ phương ai tư tiệm sân nây bệ nô cờ. Tài bộ tê bạc đá miên bầm nóng thá, nâng nịt môn tây tư ụt đò. Châu lăn bệ nô cờ đòi tư ụt đò. Nị môn tư con đàn nô cô hai chân tam tư bộ bìa. Thoài bệ lưỡng, bệ xà rì rạ rộp bọc bệ đồng minh bệ phía chi mật chá. Khăn ông mẹ cốt thẹp bôn thần nẹ chết đầy, mà cốt bôn thần nẹ chết đầy nâng. Rộp bọc bụ môn lạ nây tư bộ bìa nây bệ nô cô. Sạch đạch môn lạ bồ thà châu ai bật bật tư tam bầm nôm bộ bụ nây tê vật đà chá. Đối chân anh dương còn bị chả ra thà
Manuk nung tay vật đa tương lai, near some my pret nomin per paper on parade ni pin tay. Tay vật đa kwal kwai do diamond nick nai. Man tay yêu man an mơ kung ka tre rika kut egg do papu tay vật đa tay. Papu tay vật đa rip chum tư sâm rab. Sarira press up robot pret nomin per peer. Ất ách mà nụt đăng bà này tỏa tại bệnh ảnh rốt miên tập bà chạc khô. Từ bệnh ảnh rốt nâng bàn pháp. Chẳng hãy nói tiền bàn pháp thá. Bàm nón rộng bọc mà nụt nâng sạch một lạp xên chậm này. Bàm nón rộng bọc tê vật đá nâng cứ xên chẳng hãy tiên chà. Sa mai nụt krong cậu xê nà ra để đắc tới đòi ca một đi ra vẹ. Tạm đoàn phẩy bảo mạng trầm trầm cung kriên nốt bộ tê vật đà. Nâng bộ sạch đạch mật lạc krong cậu xe nà ra. Thơ sạ kà rạ bộ chia bệnh sạ rì rạ. Rọc bọc bệnh đà miên bộ phía đòi ca. Chỉ riêng bộ cùng. Chà ca rôm chỉ riêng rọc bọc kê nâng cư chỉ riêng chìm bộ bộ bút bộ thô bộ xăng. Ca rôm bộ chia rọc biếp thoai bằng cùng. Mình mến đôi dương từ rôm xây chạc bạch ấy nà tập đi tập đàn chân tì chà. Chẳng cả rôm bảo kê, nếu xa máy bút tạc kàn, mình mến rôm đòi kạt riêng kẹt thế kì. Rôm nhăng sẽ đầy trẻ thla tôn phân rộng biếp rôm hai thoai bằng cung chân tế nà tôn phân nà tiên. Chà, hai cương cổ ốp đai chiệt tập. Tiếng chia rộng bảo mần nốt, nâng rộng bảo tê vật đà. Hai cổ nịp môn bảo mà sắp tê kháng tức ốt đó. Hai ni môn chôl căn bệnh nô cô đòi thuyết tư ủ đò. Ni môn tây gần đàl bệnh nô cô trên tây tam thuyết tư bộ bìa. Hai đạc bệnh sở rây rạ. Bệnh miên bộ phía. Lơ chất ca thi khăn ông mà cốt bôn thần hệ chết đây rồi bọc bụng mô lực sạp. Sa mai nô bệnh mà hà kà sạp bạc bồn đòi bị khẩu sáng. Bụng thông bà màn pram rồi rút. Thơ đồng nào bị krong bà vá chú bú tới krong cậu xê nà ra. Bệnh mà hà kà sạp bạc chốc cung xâm ra các bài đàm chơi mùi đàm. Thả nạ nốt, a chi vụ mà nẹ căn ca môn đi ra vẹn bị krong cậu xê nà ra thơ đồng nào tới căn krong bà vá. Bệnh mà hà kà sạp bạc bàn khơi nhà a chi vụ. Nốt một bì chậm ngài hai xu a chi vụ nụ thà. Mình nè miên ở dũng. Nè bàn chế riêp đầm nâng bệnh sát sát đà rộp bọc dương khá lạ rửa tê. À chì vụ chá lai thà dương chế riêp. Bệnh sát mà nạ cốt đóm bệnh nè bình bầm bầm thang ngay cùng rụp nâng thang ngay nì. Cô bác ca môn đê rộp vẹt đại căn nì dương nòm mộc bì tì nụ. Khá nông á thạc á thà mô hà bệnh nè bình ở sâu bồ thà. À chì vụ dục. Chơ một đọc cá, môn đi ra vẹt căn mốc đô chỉ chặt. Bạn này tha, cá môn đi ra vẹt đã thay lẹp bị ảnh đo ạc cá nâng cứ thông mất mà nâng chặt băng. Sự lập cá cứ thông chân á ná, đòn chân bụi ạ chi vụ nâng cột băng. Cùng rộp bàm bì thang ngày hay, đào tới bên nút bàn chụp rẻ mà hà cá sạp bác có khơi. Có khơi hay có kết thà gì, cá môn đi ra vẹt nút. Nâng prakot khnong mà nụ lốt lúc tra tay bệnh sắp bệnh nhu tình yên bồ tí sát dương cho căn bệnh cô rộng bó. Bệnh miệt đà chết đám. Tay khnong thang ngay ní bệnh sát sát đà rộng bó dương cô mình ban dương cho căn cô tí. Mình ban dương cho chạc cô đáy. Tên thang ngay ní bệnh ông cô mình ban trả đăng đáy. Hai cô mình ban prakot nơi thô mà chạc. Mình ban xâm đai dẹp mà cạp bạc đề há. Mình ban dương cho chạc tí vào lộ. Mình bán trung đã ảy dụ sáng khá tại bệnh sát sát đà rộng bởi dưỡng. Trung bệnh rìa chía ai nâng trung bệnh nếp bình đòi bất bà con. Chà. Bụi bị khẩu. Đài mình toàn ở rìa kẹt chế riêp dịch đầy hai có dung sao tìm. Vì bố hợp sao vẹn tiếng lái, mình ảnh chia sài thực đóng có rùm nì môn chìa mùi nâng bệnh hà kà sạp á tìm. Đã bệnh mà hạ các sở phạm vi chá rà nà, bà có đau y sở tị xâm bởi chênh nhẹ thà, xong khá rà thô, bất chì mình tiên mê nô.
chân dôm á, dôm tầng ốc ni bộ bộ chất nẹ bù chá chá mù support ấy nó kích tạ ai anh chè ông quý nơi khăn ông bò rì sát bàn bộ nâng bộ bị khẩu thai bộ lúc tình không sao sao sập xuân công lái ná bộ dương phật lọ hai bộ thai bà rèh mà hà xăm mà nạ nó biệt biên bộ dương thai bộ thộ đi cua đòn nẹ bộ thộ ni mình cua đòn nẹ tay ở lưu bộ dương bà thân à bộ thộ ná có nâng bàn bộ thộ nô chăng nè ắt cơ rộp nè bô trong sa mai nó chi bồ thọ chún thưng trơn nưng preh vinay có lึก athiko chăng lăng lึก chăng lăng thưa ao preh maha kassapa lok trung miên preh damre tha sasma preh da miên praphi nơi pê đai pa ông pare ni pien tới nưng miên ca chmrung chmrah đọ nơi sikha bọt hai kịt chăng na tiên preh maha kassapa ban sđap đụ chneh có kịt tha ព្រះសាស្តាបរិនិព្វានត្រឹមប្រាំបិលថ្ងៃក៏មានហេតុដែលធ្វើឲ្យសង្ឃកន្លងល្មើសព្រះវិន័យបញ្ញត្តិហើយទើបត្រិះរិះឲ្យមានការសង្ឃីយនីព្រះវិន័យដើម្បីរួបរួមឲ្យជាពួកក្រុមសម្រាប់ពួកសង្ឃនិងបានប្រពុតបដិបត្តិតាមដោយដែលព្រះពុទ្ធអង្គតាសម្ដែងទុកថាមនាលអនន្តធម៌វិន័យណាដែលតថាគតសម្ដែងហើយបញ្ញត្តិហើយ ដល់អ្នកទាំងឡាយធម៌និងវិន័យនោះនឹងជាសាស្តារបស់អ្នកទាំងឡាយកាលអំណះអំពីតថាគតនេះទៅចឹងបន្ទាប់ពីនោះព្រះមហាកស្សបៈក៏ដាស់តឿនភិក្ខុទាំងឡាយថាព្រះមានប្រភិជាម្ចាស់ទ្រង់ត្រាស់ទូលមានទុកជាមុនហើយមិនមែនឬសេចក្តីប្រោះប្រាសចៈបុគ្គលជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តទាំងអស់ពិតជាមាន វត្ថុណាកាមមានហើយជាបច្ច័យតតែងហើយរមែងមានការបែកធ្លាយជាធម្មតាសេចក្តីប្រាថ្នាថាសូមវត្ថុនេះកុំវិនិច្ឆ័យមិនជាឋានៈដែលនឹងអាចប្រព្រឹត្តទៅបានឡើយនឹងអញ្ចឹងណាទូលមានភិក្ខុទាំងឡាយដែលនិមន្តរួមដំណើរជាមួយព្រះមហាកស្សបៈលោកទូលមានណាទៀនថាសង្ខារធម៌ទាំងឡាយមិនទៀងទេ មនុស្សយើងក៏ស្លាប់ព្រះដ៏មានប្រភេទក៏បរិនិព្វានព្រះអរហន្តក៏បរិនិព្វានពាក្យថាបរិនិព្វានគឺរលត់សង្ខារទាំងមិនមានវិញ្ញាណទាំងមានវិញ្ញាណអំបាលនៃព្រះអរហន្តទាំងឡាយព្រះអរិយបុគ្គលក៏ចាក់ចោលទុក្ខសោកសពនៅលើផែនដីដូចជាអង្កត់អស់រោគប្រយោជន៍គ្មានដូចគ្នាដែរយើងក៏ដូចគ្នាដែរកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្ត សភាពប្រែប្រួលនៃសង្ខារធម៌ដែលធ្លាប់មានកម្លាំងខ្លាំងដែលធ្លាប់មានសម្លេងក្រអួនក្រអៅប្រែប្រួលអស់ហើយចឹងណាទៀនចាអវយវៈដែលធ្លាប់ដើរបានខ្លះក៏នៅលើរទេះរុញខ្លះក៏ស្លាប់មួយចង្ហៀងខ្លួនខ្លះក៏ពិការសង្ខារធម៌ប្រែប្រួលពិតប្រាកដណាស់ มันเตียงจิตตุกจีอนัตตาព្រោះมันตั้งในក្នុងអំណាចនៃសត្វបុគ្គលណាឡើយហេតុដូច្នេះហើយបុគ្គលដែលមានឧបតិស័យក្នុងការដែលចេញចាកនៅសេចក្តីទុកគូកុំធ្វេសប្រហែសមានសតិសម្បជញ្ញៈពិចារណាឃើញតែទុកទេដែលតាំងនៅឃើញតែទុកទេដែលមានការផ្លាស់ប្ដូរប្រែប្រួលក្រៅពីទុកมันមានអ្វីកើត ក្រៃពីទុកมันមានអវ័យរលត់ទេដូច្នេះហើយទើបយើងកំណត់ដឹងនៃសេចក្តីទុកទើបយើងលឿនណាយនៅសង្ខារធម៌ទាំងឡាយដែលប្រែប្រួលដូចជាសុបិនណាទីណាចាស្រុកពេជ្រសពលស្រពូនអាប់ចាມັນមានអវ័យទេបុគ្គលមានបញ្ញាគ្រប់បីសង្រួមហើយក៏រក្សានៅសិលឲ្យបានល្អដូចជាថ្ងៃឧបោសថចឹងថ្ងៃនេះថ្ងៃ15រោច ខែចែតបើតកតងនឹងចតុមហារាជការភូមិទេវតាគឺ3ដាគឺមហារាជចុះមកផ្លាស់ប្ដូរគ្នាចាដូចជារនោចអាមាត្យ8កើតបុត្ររបស់មហារាជ15កើត15រោចគឺមហារាជផ្ទាល់ចុះមកមើលមនុស្សលោកយើងណានឹងនៅក្នុងកម្ពីដីកាបុកប្រពុតសាសនាណាទីតែយើងមើលមិនឃើញទេ បុគ្គលដែលមានសេចក្តីប្រមាទគឺជាបុគ្គលមានសេចក្តីធ្វេសប្រហែស
mát này không tin đi khơi thác con thô thơ lên lên chẳng hả tin miên sơ của miên tơ trong thơ ấy của ban đai khăn của khăn tơ ạ tê ca sẵn cất sẵn cân nơi sập hiệp ạ của sao này cứ dương mà này ai thật bằng nó thì chà ca bằng bình tiên rẽ xa sơ đi hai sầm khan cứ ca đai sắp sai nơi mê ta chật nơi bàm bà vi hê rà thô chìa bàm bà chạy rẽ thô đầm ná tới can ti rùm lực tốt cực rẽ nì biến cứ miên mẹ bà cọp đạch đó âm rằm bay gồm plech miên sạch tệ đặc tiên smart day rưỡi rưỡi đệch đá cho ông cười cọp ế rìa bọt tiền bùn miên pê châm ra nơi xa mặt hạ mình chăm bạch kết khoa là vầy cài bí xo là nà bà chân châu với ai ở lột ba nà tiên xo là đằng hàm chân châu nước ai ớt miên đằng hàm bà chân đặc tiên đó luôn khi nhóm bậc đàn niên khi nhóm phong hay nâng bậc chi bậc bậc sắc từng lai công thuê bậc hay hay sao cha bậc sanh ba miền bị sụt tha bru hai đã vây từ bậc bồ tát ông miền bậc bầm nòng giềng mộ bậc ni pin nơi khung cung cổ sen ara tiếng đại nâng trai thuật đầm na ông pi ti đại bậc ông bậc sốt trạch đắng nâng sẩm đại bậc tham mật tế sna mộc ở phơi đất sanh chăng ai yàng ní chà nâng dương đằng á dương đằng đằng thì thay hạt ấy nó cô chết chết nó cô niệm miên mấy cô mình dương tây bảy này biến bàn tay miên hạt đó tin hạt phật đại sùng khai đại sùng đại túc nơi khnông bảy át thạc thà tham miên bảy giang tì muối nam bảy sùng đại mò ha sốt tệ sơn nát sốt chôn chia chán cả đại bàn đáp nơi thọ mật tì sơn nát bờ tà thà cốt hái tăng kết thà cốt sa cù tề thứ cua tai bằng pin ao tràn lại, pí đam bay trong pro, bạch châm sa vệ mình nè cứ support để bảy pí chú ao sầm rạch ác hạt tâm mẹ, bay cứ đam bay tôn ở priem đại chặt chẽ càng nghi sợi rạ nâng bảy bồng mật thịt bàn, nâng rồng ngoạp ca vị viết nâng thơ nhiệt ti bàn chay bảy bồng mật thịt cứ phi tràn kê cổ priem hay tôn là priem nó cứ chỉ cầm pull priem này priem chẳng lại khăn ông nó còn niền niề chẳng trời tự sản chẳng việc tẹt tôn nương priem này nó tiên trả việc ăn miên tẹt tôn nơi khăn ông sáng ấy khởi nhảy việc khóc khnề play chẳng hay tha chỉ nẹp búa con mình mệt đai bàn tay chỉ priem cầm pull priem đai pel nút kê này cổ priem là lời trả chẳng kê cổ bắp na à cha thôm bầm phớt na trời tự cổ chẳng quạt miền tôn này tì chẳng phải là miền bà phía trong trìm tham miền tà tôn ở phìm tế tư bà ngọc ca vì việt khả nịa bàn khăn ông xa máy nơi ca bà rệ nịa biến phải miền bà phía và thạp cung khăn ông xa lạ vốn chết cổng cổ nô cô cậu xe nà ra phải à nón tu lòng vò thà xông phải là miền bà phía cung trung bà rệ nịa biến khăn ông nô cô tôi chia nô cô tu chia xa khá nô cô nô lai nô cô thông đô chìa ri chìa cử xa vật thấy cao xăm phí bìa riêng là xây buộc sắp mô hà xa bìa mà nạ mô hà xa cả hạp ở đây mô hà xa đài chế rết la khăn nông bệ tà thà cốt miên chả em nẹ tàng nút nâng thơ xa ca rạc bô chìa bệ xa rây rạ rộng bọ bệ tà thà cốt chìa mô chả bệ miên bệ phía tà thà mô nê là nón cậu xe nà ra ní ca bì ca cậu xe nà ra ní bì ca muốn chia ri chật thiên ní miên niêm tha cậu xa vật thay miên bệ bát mô hà sốt thịt sân nạ bệ nón tha nô cô cậu xe nà ra ní kì tô cháy vì tô chinh kê ná kì miên lạc bấy bàn tay bệ đồng miên bệ tha bì môn ná chia bệ tế nô cô đại thông mô hà xa ná bệ nón mần mên tô chân thê chà chúng ta có xa vật tế miên bệ bạc sốc mô hà sốt thịt sản nạc chìa sát bàn tử tù bất thịt bì sai trung miên trung chìa bệ rì chìa bà cọc đòi thô đỏ thông ná chà khăn đáy chìa sát đạch chạc cơ bốt có xa vật tế chìa nô cơ sát đọc sát đòm rung rướng miên chung chàng miên phị khá ha rộng bàn đòi nghế có xa vật tế riêng thiên ní mình thlọp ngập ông bì xâm lên, đồng rây xâm lên xe.
sầm lên nhà rắt, sầm lên sko, sầm lên sầm phô, sầm lên phấn, sầm lên chiến, sầm lên cẩn đắng, sầm lên bạc cung, nâng sầm lên chân, tàng lai, tàng thay, tàng dục, cái cọc cơ, u ơ. Hai sạch đạch nâng tiết, cô chỉ sạch đạch chạy tiết thông na, mình mến tâu tê. Bạc ông trắc sầm đai anh anh đi xong này tiền. Đại bạc bạc mô hà sốt tiết sầm nạ đạch sau rít nâng khăn ông cậu xa vật tây nâng na. Trong bàn tự tù kriên nụ thà vật thụ cực giáng. Chia rộng bọc vi xe. Đại hôn mốc bi cổ xa là thốt đó là ồ. Trong bàn bằng bình mộc dù hai, bẹp bạc mô hà sốt thết sản nạ trong thoai tiên đó xa mạ nạ tiền lái. Đói xa mạ nạ bò rì khá. Ở bà thông priêm tiền lái đói priêm mạ nạ bò rì khá. Trong trẻ rì xoay rộng sẽ kỷ sốc đó nẹ nô cơ rộng bọc bẹp ống. Đại ao tiên đoàn mà hà chôn tiền lái. Nơi cường ốp bộp hộp bò rì phốp. Nâng sức đầy trời ca tiền phương rộng bọc chôn tiền lục. Nẹ nà bạc nà vầy có tổ tù dọc tư. Ca nghe giang đọc tư rộng bọc nô cô tiền lái. Mình miến. Chôn khăn ông chôn phương thuyết bò rì phốp tiên rộng bọc bè rì chìa bọn nô. Bè ống. Trong bà đẹp mặt thô xong cú đọt thô. Trong bà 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 mẹ chạy rì dạ. Trong châm rãn bà mẹ vi hê rà thô. Kroi bì sao tì vàng cốt bàn tới càn bà mẹ lô. Hai có trách tùn miên bà ả nón tiết tha. Mà nê là ả nón. Nẹ châu mơ châu. Xong kha tiền lai nụ con lòng tới. Rồi lột tới bà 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 tới hai. Mà nê là ả nón. Xong kha tiền lai mình tiền dàng nì. Mình dụ dàng đi, mình cố áo trích ơ dàng đi. Mình yên ảnh nón, bố hẹt đi, cố nơi này không xong khá tiền phương. Bố ca nơi này. Mà rộng mình bác sử chạc đồng rế. Bố bác sử chạc đồng rế tiếp rụt phật. Ca để rụt phật hai rộng mình, miên nhìn đăng thà chít ơ hai. Cách đại cố thơ, bàn thơ chọc hai. Cả bàn riêng rộp sẽ đầy rung rương này nó có cổ xa vật thấy. Aoi bệnh ảnh nón sẽ đạp đâm bây chì hạt phòl. Đại bệnh ảnh dương mộc bệnh nịp biên nơi cổ xe nà ra nịp hơi. Bệnh miên bệnh viết bàn trả tha mà nịp ảnh nón. Bệnh bàn mô hà sâu tế xa nạc khăn ông xa máy nó cứ tạ tha cốt khăn ông cao ý lời nịp ai. Tạ tha cốt rô mê đăng ti đại trách đạc chốc nơi riêng cài. Mà nê là ảnh nón ta tha cốt mình khơi tì nà khăn nông lô. Tèng tê vô lô, mì rà lô, prung mô lô. Đại ta tha cốt nâng bọc chào riêng cài chì chông kreo kreo âm phí tì gần lại nì lại. Chân xâm đào ta thloa bì môn chê sạch chạc đò rung rương á. Hai mìn tu sập bụt rì chì thua ở lời ní. Bên ní, cậu xê nà ra tơi chì nô cô tô tìm chân á chín. Chân xong ao dương kích thà, à vây, cứ bạp nì ai. Dương chân tim ti ở đôi đá mà đôi tê. Chà, chân ở miên cầm lãng đôi môn, đôi khám mênh, cỏ ọt miên đai. Thầm mình bạc sọc sơ phân nê là ọt sơ lăng. Prai po sầm bồn sọc, khám mai prai tư chìa sò. Chân á nó tin. Chà, chân, ai lấy nó cô nâng, miên tập rèo đó miên vật phí tế, bà ông trung chìm. Chân ca bà rèo bà rộng bồ tì sát. Sạch cả đây, bư sạch đà. Tiếng lái cứ miên là không bà rèo thạc thà ná tiên. Xong bình mất mơ nơi khăn ông tì khẹt nì cây mà hà vẹ mô hà sâu tè sà nạ sâu tờ. Cậu xê nà ra, tớp chì tì bà phót nì ca thuê đồng ná. Tì bà phót. Này bệ ảo vã, tì bằng phót này bệ bụt tử kết, tì bằng phót này bệ chân này chìm, tì bằng phót này phốc chít, rộng bọc bệ ạ ra hòn xa mà xa mà phút chìm ở chá, rộng bọc chương ổng nì. Chẳng, kào bì bô chì xa rì rạ hai, chẳng đã tiền dương trời kết tha, bệ mà hà ká sập bạc mọt đó là tiền. Bệ bạc tiền tiền cư cư tùm lúc chanh mau bì, bì mà chúc mì.
ព្រះមហាកស្សបៈលើកទៀតលើកយកព្រះបាទនឹងយកព្រះកេសទឹកដាក់ទឹកដាក់នៅបាទទីព្រះអង្គបុណ្យអស្ចារ្យរងចាំរួចពីនោះហើយបានទេវតាបូជាក៏បូជាសរីរៈសពនឹងណាទៀតគ្រានោះបណ្ដាអ្នកគ្រប់គ្រងដែនដីផ្សេងៗជ្រាបដំណឹងថាព្រះដ៏មានព្រះភាក ជាម្ចាស់ទ្រង់បរិនិព្វានហើយនៅនគរកុសិនារាទើបបញ្ជូនទូតទៅចរចាសូមចំណែកនៃព្រះបរមធាតុអំពីពួកស្ដេចមុលនគរកុសិនារាដើម្បីនាំទៅធ្វើសក្ការៈបូជាក្នុងដែនរបស់ខ្លួនដែនតែពួកស្ដេចមុលនគរកុសិនារាបដិសេធ ពួកស្ដេចនឹងព្រៀមទាំងនោះរួមទាំងប្រាំពីរនគររួមគ្នាមកដាក់ពាក្យបញ្ជាក់ថានឹងឲ្យបរមធាតុបើមិនបានគឺត្រូវតែច្បាំងហើយក៏ពង្រាយតបឡោមព័ទ្ធនគរកុសិនារាឃើញគ្រឿងនឹងកើតមានដោយព្រះដ៏មានព្រះភាកព្រះអង្គទ្រង់ព្យាករអញ្ចឹងណាទៀនចា រជបានគ្នាដើម្បីព្រះបរមធាតុណាពួកស្ដេចមុលនគរកុសិនារាក៏ត្រាស់ថាធម្មតារតនៈដែលស្មើដោយព្រះពុទ្ធរតនៈមិនងាយមានក្នុងលោកព្រមទាំងទេវលោកក៏រតនៈនោះកើតឡើងក្នុងទីមកខែរបស់ពួកយើងទេពួកយើងនឹងមិនព្រមឲ្យចំណែកនៃព្រះបរមធាតុនោះដល់អ្នកឡើយចឹង ទូនព្រៀមបានស្ដាប់ការវិវាទរបស់ស្ដេចទាំងនោះហើយក៏ត្រេះរិះថាពួកស្ដេចទាំងនេះបង្កវិវាទនឹងគ្នាក្នុងទីដែលព្រះដ៏មានព្រះភាកជាម្ចាស់បរិនិព្វានគឺជាការមិនសមគួរចាំបាច់យើងនឹងរងាប់ការវិវាទនោះចេញទើបទូនព្រៀមឡើងទៅឈរលើទីខ្ពស់កពោលថា មនីលអ្នកដ៏ចម្រើនទាំងឡាយសូមពួកអ្នកចូលស្ដាប់ពាក្យរបស់ខ្ញុំព្រះសាស្តារបស់យើងទាំងឡាយជាអ្នកពលសរសើរខន្តីកាលដែលពួកអ្នកក្តាប់ប្រហាគ្នាដោយហេតុនៃព្រះបរមធាតុធាតុរបស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ដែលជាវត្ថុគួរដល់ការសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតដូច្នេះមិនល្អឡើយពួកអ្នកទាំងអស់ ចូលអនុគ្រោះនៅគ្នានឹងគ្នាចុះពាក្យពោលលើកដំបូងរបស់តូនព្រៀមមិនមានអ្នកណាចាប់អារម្មណ៍ទេព្រោះម្នាក់ម្នាក់កំពុងហែកតោះតែងប្រកែកចាប្រុងច្បាំងណានៅតែប្រកែកតោះតែងគ្នាមិនឈប់ចាអាស្រ័យតូនព្រៀមជាអាចារ្យរបស់ព្រះមរកស័ក្តិនិងព្រៀមនៅក្នុងផ្ទៃនៃចម្ពោះទ្វីប ខ្លាំងៗតូនព្រៀមលោកលោកបីខ្លាំងទៅបានព្រះដ៏មានព្រះភាកអនុញ្ញាតឲ្យតូនព្រៀមមាននៅអញ្ញានឹងខ្លាំងចាហើយអ្នកណាដែលមកស្គាល់គាត់ទៀតទៅប្រកាសដោយសម្លេងដ៏ខ្លាំងៗហ្មងដូចចូលសមរភូមិមេតបចឹងប្រកាសស្រែកឮខ្ទោពេញមេឃហ្មងថាពួកអ្នកចាំសម្លេងអាចារ្យរបស់អ្នកបានទេបើចាំបាន ចូលអ្នករាល់គ្នាស្ងៀមស្ងាត់ហើយស្ដាប់វិចារដែលខ្ញុំពោលឲ្យល្អស្ដាប់ណាកុំធ្វើសង្គ្រាមព្រោះតែបន់ដែលកើតឡើងវាជាបច្ច័យដល់អកុសលនឹងមិនមែនជាធម៌ដល់ត្រឹមត្រូវរបស់ព្រះពុទ្ធទេណាស្ដេចទាំងអស់បានលឺសម្លេងដល់ខ្លាំងៗចាំបានថាជាសម្លេងរបស់តូនព្រៀមជាអាចារ្យរបស់ពួកខ្លួនទើបនាំគ្នាស្ងប់ស្ងាត់សម្លេងភ្លាមតូនព្រៀម ពលដូចមុនជាលើកទី2ហើយប្រកាសថាសូមពួកយើងទាំងអស់គ្នាចូលយល់ព្រមត្រេកអរបែងចែកព្រះបរមសារីរិកធាតុរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ចិនជា8ចំណែកភ្លាមហើយនាំចំណែករបស់ខ្លួនក៏ត្រឡប់ទៅបដិស្ថានក្នុងស្ដូបនៅក្នុងដែនរបស់ខ្លួនទាំង8នគរនឹងទៅមិនក៏មិនចែកគ្នាអញ្ចឹងត្រូវតែចែកចុះយើងជាមេ នៃអាចារ្យហើយជាកំពូលនៃអាចារ្យដែលអ្នកត្រូវស្ដាប់យើងអញ្ចឹងណាអានឹងទទីហោគឺដាក់អញ្ញាអញ្ចឹងចាប់ហើយនាំចំណែករបស់ខ្លួនក៏ត្រឡប់ទៅធ្វើស្ដូបទៅទៅកាន់ដែនរបស់ខ្លួនចុះដើម្បីព្រះបរមធាតុនឹងបានសបផ្សាយទៅគ្រប់ទាំង8ទិសពួកជនអ្នកជ្រះថ្លាក្នុងព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់មានច្រើនណាស់
nẹt trai chạy bọn ở kì mình trai tần đam tật tốc nông nực cô mình nẹt thế tu tiền nô cặp bồ tháp bảo bật phim bộ khiêm tiền lái của chùa prom tam cai nơi nai non rập bọn lô bà được nó sông lô nô ai châu bay chạy bà rom sợi được cái thiệt rập bắp bẹp bút ăn chân chia bầm bay chậm này smile khni ơi rip rồi cho chẳng bàn này thật sọc sẹt đời khla giá nó tiền thon mặt đá bà mình cổ rụp ở cha tiết mình bàm thế bà rụp rạp xa mà xa mà bà ông trung chi cổ hỡi chẳng nói tiên chà chẳng dừng bàn to tiết nói tiên dừng bàn to tiết thà ồ à vây cục giáng vì ai rịp rồi tự bán cứ đời xa dừng xa mà kì khí mình chẳng nói tiên chẳng dừng trái xa mà kì khí nê ôi là ô đầm bây cạt bồn chẳng phrom phri ngay bàm bây nè cô nâng tiên à chà prom preng hai bẩm bảy nô cô nâng chân ca bàn chay, bệ hạ bồ tát thiết tôn là preng tổ tu bị rập bóc sát tiếng lục hai có chặt ca bàn chay bệ hạ bồ tát thiết, sẽ lấy ra cái thiết rập bóc bệ sa ma sam put bẩm bảy chấm này smile khnì, cứ sát mẹ cái thế nom tây bồ đề sát than khnông đốp nâng chlong khnông nô cô ri chực kêu, chà sát lịch chỉ vì nom khnì do tây bắc đất than khnông đốp nâng chlong khnông nô cô cầm về sa lầy đặt sạch sẽ nom khnì tây bắc đất than khnông đốp nâng chlong khnông nô cô gặp bờ lập hoa chà đặt thô li nom khnì tây bắc đất than khnông đốp nâng chlong khnông nô cô ăn lập gặp bạ sắc đắc cao lý diện nom khnì tây bồ đề sát than khnông sát đốp nâng chlong khnông đan riêm mà kềm cao lý diện vốn nô cô miệt đá nó tin chà sát mol lạ cọ sen ra nom do tây bồ đề sát than khnông sát đốp nâng chlong khnông nô cô cọ sen ra sát mol lạ pa vá nom tây bồ đề sát than khnông sát đốp nâng chlong khnông nô cô pa vá sát vệ thạ tì bạ nôm tây bạc đất sát thàn khăn đốp nâng chlóng khăn nông nở cơ vệ thạ tì bạ chậm nái sát mô đi dạ nở cơ bạc bạc lì vốn bình chung tút mốc tái chậm nái khao kế tếp tại bàn ông kia kì chung màu khao kế chẳng cơ lúc át tha ấy đẹp rụ bàn chai giải tiền chắc màu khao kế thân bà chở lục dục chung tới gặp bàn bàn sang bà đô bà đà sát thán bà ông kia nâng chlông khăn nông nô cô bà bà lì vòn chậm nái tôn nà priêm bàn ấy tiên ô hà lì nhảy nâng chà cứ xông níl đài vòl bà bà rô mà thịt xông tà níl đài vòl chay nâng dô cô bàn á nâng tu tèng nô đàm bây nôm dô tới sang bà sát đô chlông nâng đàn rọc bọc luôn được khí nhiệt này chẳng có ạc miên nè bàn tay có bàn níl để châu khănông bệ ắt thạc thá pô thá pụ sắc đắc tiếng nú yul prôm tớp tôn nà priêm bánh chi ai bạc bạc ọp mía pụ sắc đắc tiếng lai mộc châu kạp bài bạc ọp mía nú mà nẹ khơi bệ bà rộng nà thiết miên pô đụng mía nòm khănê dung mà rịp rộp thá bò pứt bệ đà miên bạp hiệ chi sạp bà nhu pút bì môn khnông bạc ọng tiếng lai bàn khơi bệ sà rây rạ rộp bọc bệ ọng miên bệ cho vi đôi mía ấy lấy ní sau trăm tại bệ bà rộng mật thiết miên bò đôi miếng bà nọ chẳng cho vi vốn bệ vô rạc kai rộng bọc bệ đà miên bà rộng mật cừu này dương nâng kì kì bò đôi miếng ở lấy khơi tại bà rộng mật thiết bò đôi miếng chùm nụ huynh chẳng hết ná chẳng có dung riêng rộp mà xa tí ra chứ chà nẹp dung nẹp xa đai kì nơi thì dung chẳng cừu ấy miền nẹt na tu miền biển bật đại sma nâng tụp bút đại mình ao bật bật nương bờ ba chừng ao bằng hàng phơi ao phớt ba phái chầm ran bón ta bệ đà miền bờ phía bờ rồng mặc ruột bệ ni biển tư nẹt cào cào ao miền ôp bát đi sai miền tạc ca sập thoa ao bàn khơi chăng ngân sơn nọ chăng ngân tiền có chung riệp ra vật tiền đấy khăn nặng đại cầm bông bay chai bẹp bà rồng mặt thịt nốt tôn là priem đang tháp bộ sát đại tiếng óng nút lịch luôn này tớ do bẹp chân công cài khang sát đắm một lẽ khăn ông phun sọ quạt chẳng bàn đại chẳng bàn được bọt thôm mỡ ngay tin
Chà, bệ bà rô mật thiết tàng ốc rùm miên đọc bà môi nìl. Sắp mùi ong bàn nôm tới phì nìl là mô mới ná. Chà, cao tôn ở priêm cầm phung bàn chai bệ bà rô mật thiết. Sắp đánh sắc cả tê vỉ rít bì chà rà nà mưa thà nô nà nô chọn dọc bệ chân công.